Si eres como yo y te fascinan los juegos de mesa y abrazar perritos, te invito a jugar Dog Park, un juego de Beerwood Games para 1 a 4 jugadores con duración de 40 a 80 minutos y a partir de 10 años en adelante. En este juego ganará quien obtenga la mayor cantidad de puntos, siendo así el Dog Walker con la mejor reputación del condado. Las mecánicas principales que utiliza son el point-to-point movement y la subasta, pero también le agrega estrategia usando un poco de set collection y gestión de recursos. El juego se lleva a cabo a lo largo de 4 rondas y en cada ronda ocurrirán 4 fases que se llevan a cabo de forma casi simultánea entre los jugadores, por lo que enseñar este juego es súper fácil. Todos los componentes son una belleza y amamos las ilustraciones de las 163 razas de perro en las cartas. Sin duda te detendrás a observarlas porque seguro reconocerás a muchos perritos. Sígueme para más contenido de juegos de mesa.